site where I dey build house. I wan build am very gigantic, robotic house. So I wan make you carry all this block, dey transfer it to that side. As my son wey you be, so cold. As my son wey you be, I just wan help you. At least 5 naira each block. Ah, Papa, na too poor na. Will you keep quiet? Which one na 5 5 naira? At least 5,000 na. Jesus! You know how much dem dey sell this block to carry am in the wheelbarrow? Ah, Papa, you no go try that nonsense o. Wait, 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 wait. 5,000 each. E no go work. You sef know say e no go work because you be my son. So I wan, in fact, I wan, wetin I dey start sef? Ah, okay, in fact, no wheelbarrow for you. You go carry this thing on your head. E shock you. Transfer it to that side. See, I no go, in fact, I no go pay you shishi because you dey feed for my house. Na Papa, if you know say you no be my papa, go, I go beat you. Wait, wait, wait. You know where you dey hold? You know where you dey hold? No, no, no try am. Because if I hold your own, if I hold your own, ọ ga-afụ gị ezigbo ụfụ. You don't know me. Ọ ga-afụ gị ezigbo ụfụ. You don't know me. In fact, Papa, carry the block by yourself. Come on. Wait, okay, wait. You know, if be say if I dey talk this thing, this I dey play. This one no work. Thank you so much for watching that very funny Obelisk comedy. See you next Saturday with new funny videos uploads. We'll be expecting you. Please subscribe on our YouTube channel and also like our Facebook page and Instagram. We need 100 subscribers.